Edina lange ame Blada Tuafeni la shiivika nawa Junior. Onda pukulafana nokupukulwa pandapuka kAakriste vakwetu ngee pamwe otashi shiiva. Ashike onde ya kulongafana, onde ya tulongafaneni. Ou to pukula nge twa ngoo nokomenda aku, fye tu dule okukala ngoo nee twa pukululafana. Yo ochannel yokupukulafana ei, onda hala okukala nda popya kombinga yonghee una okukala omukriste. Ifaafanifa nonghalo yaKriste yopefimbo apa, efimbo eli laSatana ta ndunduma lela, nOmwene Jesus okwa popya kutya eli olo efimbo lela aapukifi tave ya noantikristus aye mokati ketu, shaashi efimbo eli olo efimbo laSatana li poukwatwa nokukala modolongo pamwe naaveshe vaye. Onde ya pa okupukululafana nokuhangafana ngochanela yaKriste. Nda popya nadina lange petameko, natu yeni. Onghee Omukriste, ongeipi Omukriste u na okuhumbata oshitika ya fanekwa edina, la fanekwa omunhu nedina lomunhu, ngeenge, ngee Kalunga ine shi tula po? Ngee Kalunga okwa shanga kutya inamu linyongamena nande oshinamwenyo kombada yedu, inamu linyongamena nande oshinamwenyo shimwe shokoshi yedu, inamu linyongamena nande oshinamwenyo shimwe shokoshi yomeva, nOmwene shayo ina pitika okunyongamenwa, ndele oTate aeke tuu meulu. Oshi na okukala ngahelipi mbela Omukriste ti nyongamene noti indile nokakalata ka fanekwa efano lomunhu? Olo epuko lakula mAakriste. Omahongo onena otwa taalela omahongo mamwe a muka kowii. Otwa pumbwa okukonakona Ombibeli yetu ndee hatu i tale omutenya noufiku, tu dule okukala twa pukuluka meendjila dambada yedu. Osheshi otu twa ndunduma ombinga yokulimwe dedu, otu na okukala twa takamisha opo tu ka kale twe i pembeni efiku laxuuninwa. Omutondi okwe ya okuhanaula nokukanifa. Aakriste vonale. Ovakriste vakulu vaKalunga mOmbibeli kakwa li a dulu okukala taa popi taa nyanekele va fa eendudu, ndele vahapu nena otava nyanekele ngaashi eendudu. Vo vahapu nena tava halakanifa po oshiwana noku va lombwela va landife po oinima yavo shaashi neendemoni, noku va lombwela vaha popye nainima shaashi oye te mu ningi sha. Ndele eshi osha puka koshipala shaKalunga. Omukriste olela omwaalikani, ndele ke shi ohanauni. Apa Omukriste ota hongwa neendunge kutya ongahelipi mbela shi na okukala ngaho. Dimbuluka to konakona Ombiibeli omutenya noufiku. Kalunga eshi ta tumu Aatumwa vaye va ye mokati koshiwana va udifile eli daye, evaengeli. Satana naye ota tumu ovaengeli naatumwa vaye mokati koshiwana opo va dule okupukifa ngaashi tashi dulika. Ngaashi naana Omwene eshi a popya kutya kotokeni, pomafimbo tuu aa otapu ke ya aapukifi nooantikristus, ndele vo tava pukifa vahapu. Ngaashi tashi shiiva, ndele kotokeni. Handi dulu kumolomba omishangwa naanaa shaashi oiku nOmbibeli yange, ndele onda hala eekomenda tadi ya. Fye tu ndungikafaneni kochannel yeni. Ochannel yOvakriste yokundungikafana. Ovakriste tu lipukululafaneni opo tu kale twa shiiva oshili shaKalunga. Natango ondi li puustika nopaafita okuyandja uustika. Okastika kovene naana oshike naana? Okastika shoovene kwaame mwene eshi tu shi udite, Omukriste kotoka. Okashika koovene ngaho owa didilikwa na otula didilikwa nale kutya ove u li kombinga yaSatana. Aakriste vahapu hava yandje oistika vamwe po, titye aveshe, vamwe otange taa dula tashi tati test even number 2. Omukriste even number 2 halweulu letu Ovakriste hava tu itavela muKalunga. Ndele even number 2 eulu leendemoni. Sheulu letu eulu lotete. Otu na okukala hatu longele eulu lotete omu na Kalunga. Oo a tuma Omona waye Yosua komushiyakano, uye tu file komushiyakano. Oo a tuma Omona waye Yosua kufye, uye tu file komushiyakano, omolwa a file eedi daye, eedi daye, eedi daye da kana. Even number 2, eulu leendemoni. Eendemoni okwa di shakena. Nongeenge otwa ilikana ukwete okasitika komufita wokuyandja ousitika, nena u li nale kelyenge leendemoni. Tashi ti omailikano oye ihaa fiki keulu laTate Kalunga. Hatu ti opu na etilifo Omukriste li popya okuhonga nokuhongafana ngOvakriste. Even number 2, ngeenge ukwete okasitika, omailikano oye aa yi keulu etivali nokuya novaengeli vaSatana. Okasitika oku kwete Omukriste, pasta woye ngee ke li kondjila yaKalunga, nena omailikano oo aa yi ko nokudeliva kuKalunga kapasta wetu oo. Even number 2, eulu etivali leendemo ihatu popi, oko omailikano oye a ka xulila. Nande efimbo limwe to nyamukulwa meilikano, Satana a ningi ekopi moinima yaKalunga. Itashi shiiva naanaa u kale wa tana eulu etivali tali popiwa. Eulu etivali kali fi letu. Omukriste eulu etivali tu wete kutya oleendemoni. Eulu lotete ololaKalunga. Omukriste pukuluka. Lesha Ombiibeli omutenya noufiku. Okashiti ku kwete oko ngeenge eendemo itadi ende otu wete nale kutya ove ogrupa yavo. Okashiti ku kwete oko. Okashiti ku kwete oko ohaku tiwa nee okashiti ka kwata ndishi we ka tula kolutu ka kwatafana noshipa. Kati ka kwete ota clips onde mwanene nokutwala kuwamba womilaulu okekumangela komalyenge a puka nongeenge owa fi uli komalyenge a puka oshilongo sheulu ito ke shi mona. Osha nyika oshiponga okukala Omukriste monghalo ya fa opo, osheshi efiku linya noxuno ota Otapu ka kwena Ovakriste, aantu ye liufana Aakriste vahapu, ndele va pukifwa, ova li momahongo a puka. Onye otamu ka kwena nokukongola omivelo tamu ti, Okwa li hatu udifa medina loye, hatu xunganeke medina loye, ndele Omwene ote ke nyamukula ta ti, Djei po! Onye ovakolokoshi, ame inandi mu shiiva. Okashika oshiponga. Kandi shii ngeenge omufita waKalunga oha longifa oshitika. Sha yela kutya ngee okashitika, omufita oha longifa okashitika oko, omufita aushe ou, kape na omufita waKalunga ha longifa okashitika. Shaashi nOmona Jesus Kristus na ina ufa okukala a fanekwa kokashitika. Ina ufa okukala e linyongamena. Ndele oTate tu meulu e na okukala e linyongamena. Ovapasita vonena otava kongo omafimano, ndele naJesus ye mwene eshi a li kombada yedu okwa li ta kongo efimano laye mwene. Okwa li ta longele efimano laTate meulu. Okupulafana ngoo nee nokuhongafana paKriste opo ngoo nee ukale tuli mondjila ili nawa mounyuni ou paife ou tuli sha tunduma lela shaashi oshikoko oshili pefimbo lokukwatwa paife nokukala ngoo nee sha momundilo pamwe novalanduli vasho. Natu kaleni ngoo nee twa ndungikafaneni kochanel yetu ei fyee tu shiiveni oshili shaKalunga eshi shili po. Atu tale ngo ame ketudu ta popi edina laKalunga ekwete Ombiibeli kutya okuli mondjila. Ndee oshinima shotete epulo muni tate Kalunga koye eku eku nyamukule eku nyamukule enyamukulo lili mondjila lela. Ilikana kutate Kalunga koye ekupe elifo lili mondjila lela nokupa ongeleka ili mondjila lela. Shaashi Satana apa e li a tunga ekanghameno laye paife kombada yedu, hatu ti nee oku li koshi yefuta ndishi, koshi yefuta Satana eshi e li ko oku li ko e na Ombibeli, oha ningi otundimbibeli. Sho u shi wete ovanhu vaye ava ta tumu tava popi oshiwana. Ngeenge owe pula epulo mOmbiibeli, kape na epulo limwe ite ku nyamukula, kape na ondjovo imwe ite ku nyamukula. Ombiibeli oku i shii from A up to Z, ndee omunhu ou okwa dja kOuhamba womilaulu. Satana okwa koneka nawa nokwa mona kutya. Oku na okukwatela ovanhu kOmbiibeli, shaashi oshiwana paife otashi kondjele okuya kOmwene, nokwa mona kutya Ombiibeli oku na okukwatela Ovakriste vahapu. Satana ye mwene ino lombwela nge kutya Satana ke shi Ombiibeli. Satana Ombiibeli oku i shii A up to Z. Satana oshilongo sheulu oku shi shi A up to Z. Sho osho ta kelele mo Ovakriste mouhamba waKalunga, shaashi ouwa wamo oku shi nale, oku u makela nale. Satana ashishe shaKalunga oku shi shi nale, sho osho ta ku kelele. Shaashi ye oku na okukala a kwatwa po nokuya mo. Mombwili yomundilo fiku laxuuninwa, molwa ikoya ya ninga neenhamanana yaye nokutamanana nOmwene waye, Omushiti waye. Sho osho ye umbwa mo meulu uye kombada yedu. Ndele eshi e ya kombada yedu, okwa konga onhele yaye koshi yefuta. Ndele koshi yefuta oku li ko ta tumu ovatumwa vaye ava tave ku popi oshiwana lela. Antikristus okwa popi oshiwana oipupulu. Ava popiwa taku tiwa tave ke ya. Efimbo eli taku tiwa otave ke ya, efimbo onena. Efimbo eli taku tiwa efimbo lexulilo lounyuni, omadidiliko exulilo lounyuni, efimbo onena. Efimbo loshifeta onena eli la popiwa. Efimbo lela lOmukriste ta kala e li popepi naKalunga. Satana ye mwene okwa oku na onhele yaye oshi yefuta, oko a tumu ovatumwa vaye a dje noyotukufa oshiwana. Akriste, Antikristus, profetia nepupulu, tau monika di koshi yefuta ko. Natu va kotokeleni, natu puleni ngaa nee Omwene a kale omweendifi wetu nomupukululi wetu noku tu shiivifa nawa kutya ongeleka daye dilipi mondjila nokupashula omesho etu okomutima fye tu ude kutya ote tu lombwele ngahelipi ngahelipi nomatwi etu okomutima naa pashuke nomesho etu naa pashuke nomhepo yetu nai patulule fye tu mone mo okuwena kwashili kwaSatana opo ngoo nee tu kale tuli mondjila ili nawa. Kriste natu pukululafaneni ngaa nee opo ngoo nee tu kale tu na oshiwana sha veluka ngee tashi ya komapukululafano. Shihatu ilikanene ngoo nee oshilongo shetu shikale shili kondjila ili nawa. Hatu tula eendjila detu daNamibia meilikano nokudipula diye koshi yeke lOmwene wetu a kale ngoo nee omwameni womeendjila detu daNamibia nokukala ngoo nee a kala pamwe needriver nokukala ngoo nee a enda pamwe noshiwana shaye. Oshiwana shaye kefimbo otashi lili noiponga keshe efimbo ngoo nee tatu tale ngoo nee meendjila unene ngoo nee natu ninge ngoo nee akale ngoo nee omwameni woshilando osheshi okwa tiwa ngeenge Omwene ita amene oshilando nena omunangeli ta kala ngoo ina nangela oshima osheshi ngoo nee Omwene oye ngoo nee omunanghono nokukala twa tala shaashi ngeenge owa tala keshe efiku, efiku eke eemwenyo tadi tuka po tadi i moiponga keshe efimbo. Ngeenge owa tala meendjila daNamibia, ngeenge owa tala moipangelo keshe efimbo oshiwana otashi efimbo leshi olukaku itwa okukala tuli koshipala shOmwene, okukala twa engulela koshipala shOmwene opo ngoo nee tu ilikane Kalunga e tu nyamukule shaashi eli efimbo lela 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 lokuka momafiku axuuninwa. Eendjila detu daNamibia oda ninga ngoo nee oshitikilahonge shakeshe efiku. Oipangelo oshoyo ngoo nee omapuko apa naapenya tuu Satana ota pukifa ngoo nee osho endela nokukala ngoo nee a halakanifa epuka pefimbo eli. Ndee natu indile ngoo nee Kalunga oye a ninge omukomesho wetu nokweenda pamwe neendjila detu daNamibia osheshi ngoo nee eendjila detu daNamibia oda ninga ngoo nee oshitikilahonde keshe efimbo nongeenge owa yuka ngoo nee meendjila kala ngoo nee wa pula Omwene woye a kale eli pwoove nokukala a enda pamwe naave, shaashi efimbo paife efimbo lela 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 lukakui. Kala ngoo nee wa ilikana Omwene Kalunga koye efimbo alishe manga ino shinga otuwave alushe. Channel ngoo nee yopukululafana, nandi yandje ngoo nombili apa nda palula onyanga, ashike efimbo eli efimbo lela lokupukululafana shaashi oshinima oshuka kui ngaashi ngaa hatu popi ngaha. Opo ngoo nee Omukriste u kale tu kale ngoo tuli mondjila, tu shii kutya otuli mondjila ili nawa, nokukala ngoo nee twa lesha Ombibeli efimbo keshe nokupulafana nawanawa, shaashi efimbo paife ngoo nee efimbo liwa kui lela lela lela, shaashi efimbo ihaku tiwa vali efimbo oli li po ngoo nee, ashike efimbo ola dja ko ngoo nee kexulilo, li kexulilo lounyuni va wete ngoo nee. Eshi ngoo nee Omwene a popya kutya omadilo exulilo lounyuni, iiponga otai ka hapupala, ovaprofeti ovanhu otave ke ya, eengeleka otadi ka hapupala, ashike Ovakriste vahapu apa eengeleka katu na nee pahapu, ashike efimbo eli efimbo nee lokupopya Satana tu shade lela shaashi okunemeka Satana okupukifa oshiwana, otu na okukala twa popya oshili shomoshili yaKalunga. Efimbo ngoo nee li lukulapu shili nomadiliko exulilo lounyuni osho ngoo nee ngaho. Nefimbo loshifeta ashike otaku tiwa efimbo inali fika natango ashike omadidiliko otwa wete. Efimbo ngoo nee eli tali ka kala ngoo nee efimbo leeshi lomwali ta tumbu mukwao. Opo ngoo nee tu kaleni twa ipupulafana, opo ngoo nee tu kale tuli onga Ovakriste ovanaenghono lela muKriste. Efimbo kashi lokudana nokushakena nande nande. Okupukulafana lela lela. Natu puleni ngoo neenghono kuKalunga keshe apa twi, mokunangala kwetu, mokupenduka kwetu, mokuya meendjila kwetu, natu kale tu li pamwe nOmwene, nokuye ngoo nee a ninge omweendifi wetu efiku efiku keshe. Napa natu popyeni ngoo nee kutya nokunukafana okomenda otai tambula ko nawa, ito tumine okuupo ngoo nee tu kale twa shiiva shihapu nokukala ngoo nee shaashi. Shaashi otaku ti ngoo nee omunhu umwe ihau dulu okukala ngoo nee wiitoola ona otwa pumbwa ngoo nee okufaafana nokukala ngoo nee twa pulafana kombinga yokukala okweenda muKriste nokukala ngoo nee pamwe naKalunga.